Il était une fois, dans un royaume lointain, une petite fille prénommée Cendrillon, qui vivait heureuse avec ses deux parents. Sa mère, douce et tendre, lui disait souvent « Sois toujours courageuse et gentille, même quand la vie est dure ». Mais le destin en décida autrement. Sa maman disparut trop tôt, et bien que son père lui offrit tout l'amour possible, une grande tristesse s'installa dans la maison. Des années plus tard, pensant bien faire, le père de Cendrillon se remaria avec une femme noble, sévère, fière et distante. Elle avait deux filles, Anastasie et Javotte, qui ne souriaient jamais à Cendrillon. Mais à la mort de son père, la vie de la jeune fille bascula. Sa belle-mère montra alors son vrai visage, froide, cruelle et injuste. Elle relégua Cendrillon au comble, dans une minuscule chambre glaciale, et l'obligea à faire toutes les corvées. Jour après jour, Cendrillon nettoyait, balayait, lavait, préparait les repas, s'occupait des animaux et ne recevait que critiques et mépris en retour. Ses robes devinrent ternes et usées. Sa peau douce s'irrita à force de frotter. Elle finissait ses journées couvertes de cendres, d'où son surnom, donné par moquerie, Cendrillon. Mais malgré tout cela, jamais Cendrillon ne se plaignait. Elle trouvait du réconfort dans les petites choses simples, le chant des oiseaux le matin, la chaleur du soleil traversant les rideaux usés et surtout ses amis les animaux. Les souris du grenier, les petits oiseaux du jardin, tous l'aimaient profondément. Elle leur parlait comme à des amis et ils l'aidaient quand ils le pouvaient. Un jour, une nouvelle résonna dans tout le royaume. Le roi organisait un bal royal. Son fils, le prince, devait choisir une épouse. Toutes les jeunes filles du pays étaient invitées. Cendrillon, les yeux brillants, osa demander « Moi aussi, puis-je y aller ?» Ses demi-sœurs éclatèrent de rire. « Toi, dans tes vieux vêtements? Tu rêves, ma pauvre. » Mais sa belle-mère ne dit pas non. Elle posa une condition. « Si tu termines toutes les corvées, tu pourras y aller, à condition d'avoir une robe convenable. » Cendrillon, pleine d'espoir, travailla sans relâche. Pendant la journée, elle nettoyait, repassait, cousait et préparait les affaires de ses sœurs pour le bal. Pendant la nuit, ses amis les souris et les oiseaux travaillèrent en secret, rapiéçant l'ancienne robe de sa mère avec rubans, perles et dentelles oubliées. Quand Cendrillon descendit enfin, vêtue de sa robe embellie par ses amis, elle était belle, lumineuse, rayonnante. Mais ses sœurs jalouses se jetèrent sur elle, déchirant la robe en 1000 morceaux. Brisée, humiliée, Cendrillon s'enfuit dans le jardin. Elle pleura en silence, sous le ciel étoilé. C'est alors qu'une lumière douce et chaude apparut. Une voix réconfortante dit « Ne pleure pas, mon enfant ». Une fée marraine se tenait devant elle, vêtue de bleu ciel, une baguette magique dans la main. « Tu es restée bonne et généreuse malgré l'injustice. Tu mérites d'aller au bal. » Avec un sourire tendre, elle transforma une citrouille en carrosse doré, les souris en chevaux blancs, un vieux chien en cocher et la robe détruite en une merveilleuse robe dorée, scintillante comme des étoiles. Enfin, elle plaça aux pieds de Cendrillon 2 souliers de verre. « Mais souviens-toi, mon enfant, à minuit, tout redeviendra comme avant. » Cendrillon monta dans le carrosse, émerveillé. Au château, le bal battait son plein. Les dames défilaient devant le prince, espérant capter son regard, mais lui semblait absent, jusqu'à ce qu'il la voie. Cendrillon entra dans la salle. Tous les regards se tournèrent vers elle. Le prince s'approcha doucement. Ils dansèrent, longuement. Ils parlèrent, rirent, oubliant le monde autour d'eux.
Le temps semblait suspendu, mais soudain, la cloche sonna. Il était minuit. Cendrillon se souvint. Elle s'échappa en courant, sans dire un mot. En descendant les escaliers, un de ses souliers de verre glissa de son pied. Elle monta dans son carrosse, qui disparut au coin du bois, juste au moment où tout redevint comme avant. Le lendemain, le prince annonça : « Je retrouverai celle qui a perdu ce soulier. Je n'épouserai qu'elle. » Dans tout le royaume, les jeunes filles essayèrent la chaussure, mais aucune n'y parvint. Chez Cendrillon, sa belle-mère tenta de la cacher, mais grâce aux souris, elle put descendre. Quand elle essaya le soulier, il lui allait parfaitement, et de sa poche, elle sortit le deuxième soulier que personne n'avait vu. Le prince la reconnut aussitôt. Il sourit et dit doucement : « C'est toi, c'est toujours toi que j'ai cherché. » Ils se marièrent dans un palais resplendissant, entouré de fleurs, de musique, de lumière, et Cendrillon, la douce jeune fille restée bonne dans l'adversité, vécut entourée d'amour et de paix. Et depuis ce jour, on dit que les étoiles brillent un peu plus fort chaque fois qu'un cœur reste bon, même dans l'ombre.